Bu bölümde BioVent mekanik ventilatöründeki spontan modları konuşacağız. İki tane spontan modumuz var. Spontan PS ya da diğer adı, diğer cihazlardaki karşılığı SPAP PSV dediğimiz hem invazif hem non-invazifdeki karşılığı spontan PS. Veya bunun yine spontan modlarda volüm garantili mod olan spontan VS. Yani spontan pressure support, spontan volume support. İki modun ortak özelliği akış döngülü ve hasta tetiklemeli olması. Spontan VS ve hasta volüm hedefi ilerler. Yani hedefimiz volümdür. Yani hastaya gidecek volümü garanti etmiş oluruz. PEEP değerinin üzerine hedeflediğimiz tidal volüm kadar makine otomatik olarak basıncı belirler. Yani mesela 500 cc hedef koyduk tidal volüm. Yani bu 500 cc'yi hedefleyecek basınçı mekanik ventilatör otomatik olarak hesaplar ve sizin istediğiniz spontan modda volümü garanti ederek basınç desteğini sağlar. İkinci modumuz, yani diğer spontan modumuz, sıklıkla kullanılan mod olan spontan pressure support. Yani diğer bir adı SPAP PSV modu. Farkımız bu mod basınç hedefli, yine akış döngülü ve hasta tetiklemeli. BioVent cihazında zorunlu soluklarda, daha önceki videolarda bahsettiğimiz gibi zorunlu soluklarda P2 biz set ediyorduk. Yani zaman döngülü zorunlu soluklarda P2 set ediyorduk. P2'nin diğer ismi P-Peak, P-Total, P-Inspirium, IPAP ve P-TP'ydi. Spontan modlarda ise özellikle spontan PS'de dikkat etmek gerekir. P desteği set ediyor. PPC diğer ismi Delta PSV veya Driver Pressure. Yani spontan modlarda, yani akış döngülü modlarda biz bunu set ediyoruz cihazda. Örnek gösterecek olursak, PP ayarlıyoruz. Üzerindeki P desteği set ediyoruz. 12, 15, 17 artık hastanın klinik durumuna. Daha sonra P peak değerini veya P tepe değerini veya P total değerini grafikten okuyabiliriz. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. BioVent cihazında eğer biz zaman döngülü bir mod seçtik isek P peak ayarlanıyor. Eğer spontan modları seçtiysek P desteği set ediyoruz. Spontan mod. Yani akış döngülü. Yani set ettiğimiz P destek. Spontan PS'nin soluk sayılı garantili olan bir başka versiyonu var bu cihazda. PPSV. PPSV modu soluk sayısının garanti edildiği, buradan da bakabiliriz. Eğer hastanın spontan eforu var ise spontan PS gibi, yani SPAP PSV gibi çalışıyor. Eğer hastanın spontan eforu yok, hastanın soluk eforu yetersiz ise mekanik ventilatör tetiklemeli, akış döngülü çalışıyor. Şurada PPSV'de bir basınç açıyor. Yine akış döngülü bir cihaz. Basınç hedefli. Burada hasta veya MV tetiklemeli. Yani mekanik ventilatörde burada tetikleme yapabiliyor. Yani hastanın spontan eforu yok ise hasta soluk sayısına göre mekanik ventilatör tarafından tetikleniyor, akış döngülü olarak devam ediyor. Spontan PS'de ise sadece hasta eforunu algılayıp tetikleyebiliyor, mekanik ventilatörün tetiklemesi olmuyor. Şimdi daha doğrusu apne backup'ın özelliği burada akış döngülü olarak. Apne backup spontan PS'de var. Gösterelim onu. Arkada PCM veya VCMV şeklinde zaman döngülü yine basınç veya volüm hedefi olarak devam etmekte. PPSV'de ise soluk sayısı garantili ediliyor. Hasta spontan efor yoksa soluk makine tarafından tetikleniyor ve soluğu durdurma zaman döngülü değil, akış döngülü. Temel farkı PPSV ile spontan PS'nin farkı bu şekilde. PPSV daha önce dediğim akış döngülü basınç hedefli. Yani PPSV'ye
soluk sayısı garantili spontan PS ya da SIPAP PSV modu da diyebiliriz. Şimdi temel olarak, son olarak, özet olarak 3 modun arasındaki farkı anlatacağım tekrar. Spontan PS ile spontan VS, ikisi de spontan mod. Sadece hasta tarafından tetikleniyor. Eğer hasta tetiklemezse apne mod devreye giriyor. Akış döngülüdür. Spontan PS yani SIPAP PSV diğer adı olan mod basınç hedeflidir. Spontan VS ise volüm hedeflidir. Biovent marka cihazda spontan modlar yani akış döngülü modlarda bize basıncı, toplam basıncı değil, P destek, PIP, delta PSV ve driver pressure'ı bize ayarlatıyor. PPSV ile spontan PSV'deki temeldeki tek bir farkı var. Yine PPSV akış döngülü, basınç hedefli ve burada eğer hastanın spontan eforu yetersiz ise mekanik ventilatör tarafından tetiklenip soluk akış döngüsüyle sonlandırıyor. Spontan PSV'de eğer hasta apne backup'a düşerse soluk ya da soluk sonlandırması ya da expirün başlaması zaman döngülü. Burada ise expirün başlaması veya soluk akış döngülü. Aradaki temel fark da budur.